nyaɣisi kaman Naawuni yiri ku niŋ ma yiko, a ʒiya ka a di ku nya m paɣa gba. Nyama, a ni yɛn dihi ti daŋ ŋɔ maa ʒi shɛli maa, di ŋmana. Yi daŋ maa ka daŋ n-yɛli a bia maa, Naawuni zuɣu o suhim o zuɣusuŋ yino. Nyama, a nya a mini a biɛli maa, din gumya pam. Di ku lan diri fiila ka boli ma m biɛli yuli. A ni lihiri ma maa saha ŋɔ. Ka maa nɛma yi yiri o, o ku tooi niŋ ninkurigu amiliya yaa bibilifu m-bala. Ŋuni n-su yili ŋɔ ka m biɛri maa? A nya a bia maa, Naawuni zuɣu, kaman ninsal je ni o niŋ binshɛɣu kpe m ma taali zuɣu. Naawuni zuɣu ŋɔ bɛ di niŋ o sallama duayopɔin gballi ni. A ʒiya ka pɔbi n-ku nyɛ shɛjabihi zuɣu. Ti ni ku be yili ŋɔ ka saha ku kpɛna yili ŋɔ ni, ti yɛn ni o bɔrila yili ŋɔ yili yidana. Kaman. Ibiri ŋɔ maa woi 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 di niŋ bi to man maa ni kpɛna ka a kani kaman kpɔn kpari noli ka n ku nanda ka ʒi ku nyɛ chɔti chɔti Ŋun nya ka a yi ma ni zani ma. Ŋuna bi nya ma, a yi bɔri ni a baŋ ŋun nya ma, nyin yuli n-kpe. M po Naawuni a nyɛ yili ŋɔ yi niŋdi maa, Naawuni zuɣu bahi ka ti zaa ti kab kpe buɣim maa puuni. Ti kɔŋ yihila m ma tali maa sɔŋ, o ni bɔri shɛli maa ka di bi lahi niŋ. A ni tooi ku dɔɣi duu biɛhi, m po Naawuni ka n daba buri. Naawuni ti ma nasara na, nyini yɛn nyɛ tuuli yili ŋɔ ni yɛn kari so. Dagbambiya mabiya ti ma soli ka mini yura ka ti niŋ a wawatu. Ajiya maraba, ti kpɛm Paɣasafeeli saha ka a na ku gbubi ŋɔ maa on NTV station shɛli din yɛri a balli saha shɛli kam zaa sa. Ti ni pa paai saha shɛli ŋɔ ŋuna, ɛɛn, ti nyɔri ka ti pun yɛn zaŋ yo taba waɣira m-pa kpɛna yaa ni ti pa daa tab nyɛ nyɛ ŋun yɛn daa nyɛ o kpee. Yes, a ni lihiri niriba ayi shɛba ŋɔ maa, ŋun kpa ninkpara maa o ok m be n yɛli pam ŋun kpa ninkpara ŋɔ maa ŋuni n-nyɛ ba ʒini Ŋun n-ti pahi Aʒikaafe ŋuni n-nyɛ ninvuɣ so ŋun yi o chuɣu nɛma ka mi bi kpa ninkpara ŋɔ maa. Yes, a ni lihiri niriba ayi shɛba ŋɔ maa bɛ nyɛla zosimnima ka bɛ zɔri mali yaa pam. So zuŋɔ dabisili ŋɔ ti yɛn dahim ba mi n-nyɛ nya bɛ zɔri maa wula ka bɛ zɔri maa be. Bɛ zɔri maa wula n-nyɛ di yaa tatariga ti ni zaŋ li ti a ka a di anfaani. Yi marhabi. Ba ʒini fɔndiŋ ka a yina. Sabonjira niri n-nya ka a mi yi fɔndini. Man lɔhi fɔndi pam. Ok. Man yi Sabonjira n kuli Zagbɛli. Ok. N yi nimaani n kuli Zujuŋ. Ok n ka na la kpaɣa fɔndi. Man yi Sabonjira. Kuɣu labiribu fɔŋ. N kuli Zagbɛli. Game boys. To Zagbɛli maa n daa yi ni n kuli Zujuŋ. Ka siɣiri ba. Ka di ti miri gbala ka n daa davɛti. Ok. N tirisi kpe Dungu ha. Dungu ok. So tindaannima maa sani ka a pun miri maa. Di nyɛla ŋuna. Eh? O bi yɛli. Ok. Man yi mɔhi bihi. To, di saha nyin nyɛ ŋmahira. Ok, a gba ŋmahim kpɛna. Ɛhɛn, n chaŋ ti kɔhi Pepsodent. N yi shishaɣu n kuli guma ni. Guma ni. N chaŋ zahim gbahiri maa, wula ka bɛ booni ba maa? N yi guma ni kuli tishiɣu. Kuli pala. N yi ya. N kuli tishiɣu. N kuli tishiɣu. Tishiɣu nima, I mean, bɛ mi bɔi niŋ kom n fɔŋ maa ni. Let me see. Ok, yes. No, tishiɣu m pa nyɛ. Bɛ mali artist nima n ti artist kam ŋun ŋmɛri battle fɔŋ maa ni ka o yina. Ɛhɛn a baŋ ya ka daa yi nimaani n labina Sabonjira Sabonjira ka n daa piligi Ok ka lahi chaŋ. N ti lahi labina Sabonjira ok di niŋla viɛnyɛliŋga ŋɔ maa pumpɔŋɔ ka ti pay mali shili kpe waa maa maŋ puuni ti yɛn dahim ba ti mi ni yɛn dahim ba shɛm n producer yɛn zaŋla aʒikaafe yihi ka ti bɔhi ba ʒini bɔhi shɛŋa Din nyaaŋa o ni labi kpɛna ka ti buhi gba zaa nya nya bɛ zɔri maa wula n-nyɛ li. Ŋun dee tooi labisi ka di doli o kpee maa ni labisi bɔhi shɛŋa maa ka ti measure li nya nya bɛ zɔri maa di ni yɛn niŋ shɛm. So ti ni chɛbisa ka bɛ zaŋ a shee ka ti mini a a yi kpɛrila maa pɔhi yooi tab pɔi ka a naan labina. Di zuɣu ti ni lan labi deegi a safihili video ŋmaa di nyaaŋa ka ti labina nti pa kpe nimmɔhi maa maŋmaŋ ni. Di niŋ nyaɣisim zaasa pumpɔŋɔ ka ti peen kpe nimmɔhi maa maŋmaŋ ni. Ba ʒini. A niŋ shili? A niŋ shili? A dihi tabili ni questions maa a ni tooi answer li viɛnyɛliŋga. Ok so a yi niŋ shili ti ni chɛ ma a tuuli bɔhigu ba ʒini a mini a ʒi kaafe yi nyɛ zɔri di zuŋɔ yuma la m-bala. Um, ti nyɛ zɔri di zuŋɔ ti zɔri piligila 2014. Aha. So yuma la m-bala. 2014 so 2021 bɔŋɔ. 6 years n kuli. 6 years okay so 6 years so second question a mini o ni yɛn meet first ya boli ka yi daa meet? Yeah, mini o ni yɛn meet ti ku meet la ti acting ŋɔ shee ka ti meet. Where exactly ya poli ka yi daa ku meet? Ya poli meet? Galinov. Galinov ka a mini o daa meet. Okay so a bɔhigu din pahiri ata Aʒikaafe bia ŋun ka o laɣiri currently ti ni na kuli ʒiya saha shɛli o mini bia ŋɔ yi beni. Wow. Currently Aʒikaafe o malila binshɛɣu ti ni na ʒi saha shɛli ŋɔ o na dii bi make o mind mali girlfriend. Okay. So ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ o na ka girlfriend. O na ka girlfriend kamani permanent girlfriend but o lee mali bi shɛba o mini ba Bɛn maani tab bukaata nima. Okay. Kama kama irin ka bi tooi ku puhiri taba. Okay. A mi a baŋ ni wuhiri shɛba. Okay. Di pala ka bi bi ŋmɛri taba. Bi lee ku niŋla close. Okay. But di di bi n spell doya kama o girlfriend. So ti ku kpaŋ o na ka girl. O ka girl. Okay. O bindiri yurili nyɛla dini? Wow. O o tooi yuri shinkaafa ŋɔ. Shinkaafa n-nyɛ o bindiri yurili. Ok. Ok. Aʒikaafe na mi nyɛ broken heart. Paɣa na mi dim o suhi. O na mi nyɛ broken heart. Ok. O mi nyɛ broken heart. Paɣa mi dim o suhi. Ok. Ŋun na mi bia ŋun na mi dim o suhi. Yuli maa ko ka ti bɔri. Bi so ŋun mi dim o suhi nyɛla lala bia ŋɔ mini o malila bia. Okay, okay, fair enough. Okay. O yuli n booni o paɣa kuro ka sɔɣisili oh. nyɛla Aliya. Okay, okay. Ŋun na mi okay. O ni dim o suhi for to the best of okay. knowledge ni nyɛ shɛli. Okay. Last question shɛli ni yɛn bɔha. Vi din ka a ʒi kaafee na mini di ka a mili ka di ni tooi ku yɛli niriba ni. O na mini di vi shɛli a ninni ka a ni tooi ku yɛli li niriba ni. Ni mi ka o na mini di vi shɛli. You see, a nya lala bɔhigu ŋɔ maa. Eh, din ne pam to amaa. Okay. Vi vi dibu bela tab. Tab ni okay. So di puuni din san ka a ku yɛn piigi ka di nyɛla a ku teeli o gba yɛn teelimi. Ti ni bɔhira bɔhigu kam kpɛ o ka a ti yɛn labimi buhili o ansali ka di paai dini maa. Din nyɛ shɛm yaa, o ni na mini di vi shɛli biɛhigu maa puuni nyɛla kaman to me di pa shɛli din tooi pa vi zaŋ ti ŋuna. A nyɛ bo kaman o daa tumdila o tuma. You understand? And then Just go straight to the point. Saha nyɛla din chana. Okay. So a nyɛ ya. Vi vi maa dibu yaa. Okay. Eh, so daa niŋ o alikauli. A gba yɛli o. Ka lala alikauli maa ka di daa nyɛla kaman eh, o daa zaŋla machine zaŋ niŋ o nuu ni. Kaman yellow yellow. Okay. Ka di be o nuu ni o suhi bɔra o duhi o suhi bɔra ka o bo driver Okay. So o daa ku niŋdila di zaa ha ka o mali time ka o maŋmaŋ duhili o chɛ time ka o zaŋ ti driver ba ka dila maa daa dihi o vi. Okay. So yellow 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 zaŋ niŋ o nuu ni. Nyɔŋ jɛna a chaŋli deep yellow yellow zaŋ niŋ o nuu ni di vi ka o na mini di. Fair enough. Bɔhisi dibaayobu laasabu ka ti buhi o maa. Di zuɣu di be daa pali o sani ka daa yina Di zuɣu ka yaa di dihili pam maa. Ok, so yellow yellow n daa nyɛli. So let's see ka ti pa chɛ ka Aʒikaafe kpɛna ka ti labi buhi o gba zaa sa lala bɔhisi maa n-nyɛ nyɛ o gba ni tooi labisi li. O yi labisi li ka di pa taba, di saha bɛ zɔri maa di shiri mali yaa. O mi yi vili vili bola maa ŋmɛ li labi ka Asamoah Gyan daa ŋmɛ ti penalty. Ti ni baŋ ni noo bɛ ku chanimi doli taba, bɛ bi kpahindi taba. But quick one ka yɛn zaŋ ti, ti ni niŋdi binshɛɣu ŋɔ maa di yi kpe a nyaɣisim, din dee nyɛla a gba malila a zuɣusuŋɔ bee a paɣa ka a mini o beni ka yi biɛhigu mali yaa pam ka yi gba mali kɔrisi ni yi kpɛna lala segment ŋɔ maa. N producer number nyɛla din pa screen maa zuɣu. Yes, a ni kuli lihiri number shɛli currently maa n producer number m-bala maa, call mo ka ka a ti book saha ti beni o ni zaŋ ya shɛbisi ka ti bɔhi gba zaasa nyɛ yi mi tab viɛnyɛliŋga shɛm. Chaɣ ti deei taachibili ka labina, ti yi labina Ashikaafi gba ni kpɛna ti deegi o dini. Ni paɣa pam ni a na ku chɛ a baŋ zaŋ zali maa yaa, ka na ku yɛn paɣi n-lan paɣi lan paɣi pahi. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, Ashikaafi gba zaa sa nyɛla ŋun kpɛna ni ti labisi lala bɔhisi maa noo zaŋ bɔhi o gba zaa n-nyɛ nya o yi labisi li din chaŋ bee di ku chaŋ, di o daa yɛn ni din puli bee di ku puli. Ok. Aʒikaafi, a niŋ shili? A shili bia. Ok. A mini ba ʒini yi nyɛ zɔri di zuŋɔ yuma ala m-bala? M mini ba ʒini. Hmm. Ba ʒini o yumaŋli nyɛla o yuma yi yuma ala yi nyɛ zɔri. M bɔri ni gbubi suɣulo. Pa taali m mini ba ʒini ti ni ku nyɛ zɔri. Hmm. Kaman ti yuma ayɔbu m-bala zuŋɔ ti startila zɔri maa kamani 2014 la. Okay. Maa mi 2021 ŋɔ January naba hali ti bi nyɛ dabisa maa pirigibu. Okay. So ti chama din paya a mini ba ʒini yi yɛn miiti yi tuuli yi ku yɛn miiti first ya polo ka yi daa miiti. M mini ba ʒini yɛn laɣim ti laɣim la Gali North din nyɛ Galiwood Northern Region Acting daa laɣim ti. Okay. Gali North n bala maa. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ currently bia ŋun ka a deetira? Eh, currently Bia ŋun ka a laɣim. N ka girlfriend though but m mini paɣasara maa mali shawara ni taba amaa n ka girlfriend. Okay. A bindiri yurili nyɛla dini? Okay, saɣim nyɛ n favourite. Saɣim. Okay. Last question. Bia ŋuni n na mi break a heart? Hey, sama kusi. Eh, anye bia ŋuni na mi breaking heart. Though eh, ti gabisiya pam but okay. on a more serious note, m mini sora dɔɣila bia. Ŋuni nyɛ Aliya. Okay. N tiɛha ŋuni n ku niŋ binshɛɣu like kaman ni ku tooi tam. Okay. Alright. So bɔhisi dibaayɔbu n bala ŋɔ maa. So pumpɔŋɔ n nyɛ i resource. Tuuli bɔhigu maa ti bɔhiya Ye a min o ni nyɛ zɔri di yuma ala m-bala, ka o yɛli ti ni yuma ayɔbu, ka a gba kpɛna ti yɛli ni yuma ayɔbu. So that is correct. Second question, ka ti bɔhi ya pɔi ka yi daa meeti, ka yi zaa saɣi ti ni yi daa meeti la Galinov, which is also correct. Din paya ka ti bɔhi currently bia ŋun ka a deetira, ka o gba yɛli ni aai ni ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ a na ka giya ni amaa a ni ku yɛli shɛm maa naa mini ban maani tab bukaata nim na ku biɛni okay okay which is also correct ka ti buhu yɛ ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ yes i think eh, pɔi ka n yɛli na di chɛ last ni buhali eh, ti di buhu ti di lan buhu yɛ a bindiri yurili nyɛla dini ka o yɛli ni shinkaafa ka a kpɛna ti yɛli ni saɣim so which is wrong then ka ti buhi Ti di buhi ya bia ŋɔ na mi break a heart ka o yɛli ni a mini a mini a paɣa daa beni hali a mini o mali bia ka a gba kana ti confirm li which is also correct but one question shɛli ka o di answer ka a kpɛna ka n tam ka bi bɔhi li Aʒikaafi vi din ka a na mi n-di biɛhigu ni ka bi ka baʒini ni tooi ku yɛli li niriba ni ka di ku nyɛ normal. Vi shɛli ni na mini di hmm. like ka a deei bia namba ka di lee vi ka a laɣa paɣa ka o bi saɣi ka di lee vi hmm. mini so na mi mali yɛlo yɛlo alikawli hmm. ka di bi chaŋ viɛnyɛlinga di ko nyɛ din yɛn problem shɛli bee ni lihiri shɛli ka di ŋmani vi ok ah, i niriba ayi niŋ sure ni yi bi ʒini meeting kana kana program ŋɔ asiba ŋɔ yi bi ʒini yi ʒini meeting yaa di saha nyini n yɛli ti a yɛn bɔhi ti binshaɣu A yi tɛhirila. Okay. A yi tɛhirila. Okay, so eh, bɔhisi dibaayɔbu maa puuni yi nyɛla ban baŋ dibaanahi ka bi no dibaanu gba dibaanu ka zaɣ yinga A yɛn konko. din chɛ ka zaɣ yinga maa bi chaŋ maa yaa. O daa mi mi ka n diri shinkaafa pam. Okay. So deei shɛli ka n diri shinkaafa maa ka lɛligi ti be di puuni. Okay. So Oh, ka ka n okay. di hali ka n suhu yi dinni. Okay. Ɛhɛn, Ah, so din ŋuna paya ku la. mɛla Ŋuna ku wukurili mi maa ka ni. ɛhɛn. Okay. Ŋɔ maa wuhirimi ni yi zɔri maa di mali yaa pam. Yes, so how well ka a gba mini a zo ka yi mi taba how well ka a mini a paɣa bee a mini a girlfriend ka yi mi taba n producer nyɛla ŋun niŋ available a mi o office gate 2 sambani maa ni paaki kurili ni o office nyɛla din be nimaani o namba lan nyɛla din be screen maa zuɣu chɛ ka a mini o pɔhi yooi taba polo yi ti beni ka o ni tooi vii ka zaŋ ya shɛbisi ka yi gba kpɛna. O nyɛla ŋun yɛn niŋ lala zaŋ n-tin ya. Yes, once again congratulations. 6 out of 6 ka yi vaai 4. Which Mali yɛli bee? 5. 5, 5 and half. No. Maa nya. No, lɛligi maa ŋɔ, lɛligi maa dalimi o daa kani so so let's see congratulations paa n bala ŋɔ di wuhiya ni kaman yi nyɛla ban ban kpaŋ yi yi mi tab viɛnyɛliŋga so pumpɔŋɔ ti pun chaŋla last segment maa puuni di mi pa nyɛla competition yi niriba ayi maa sunsuuni ti bɔri ni ti nyɛ yi niriba ayi maa ŋun mi yila n gari o kpee but n dihi tabili ni nyɛ ŋuna a ni win o because nyɛ mini fansi gari n bala saha shɛli kam. N yɛn binshɛɣu aya acting ni ku be ti yiŋ shɛm la noo ka yila be ti yiŋa. A ni boli ni Sharif Gali m ba piri m baya. Ah, okay. Don suɣili m ba piri m baya. Yeah, ni Fofana, Fofana mi. Fofana ŋahiba. Ah, ŋahiba. Okay. So yila ŋɔ naari yɛltɔɣa. Okay, so we shall see. Ti nya. Okay, so okay. Okay. Rap minister. Wow. Okay, so ti yɛn niŋ shɛm, yi zaa malila yila dibaanahi nahi. So yino yi chaŋ ka yino chaŋ ka yino chaŋ ka yino chaŋ. Ba rule maa nyɛmi ti yɛn ŋmɛla yila maa bahi ka yi yiindi doli. A yi yiindi doli ka ti ti kpihili nyin ni yɛn zaŋmi ga ka salo di ti shɛhira a shiri mi yila maa viɛnyɛla bee a bi mi li. So we will start with Baʒini. Baʒini a niŋ shili. To doli ŋɔ. Zaŋmi yɛlli kam jɛl o ka o maani a yɛla ka di ŋmanila tim ka a di ɛɛhɛ wumpini. Aba. Dimaŋ ŋɔ zaa wumpini. Ok Bajini chaɣ ti cho ka zali nimaani viɛnyɛliŋga m-bala ok Aʒikaafe a niŋ shili to ti chama a dini m-bɔŋɔ. Ti chama. Tini decide ti yɛn pɔsi shɛm so ti labisili. Ti chama. R2Bees. Eh? You love the make them. Amini ta yila wa UK ka UK UK yila mbala. So ayi ndere yo sha kuma gabra. Aji kafe di nyaŋa bee ti labi kpuɣili ka ti zaŋ ka ti na zaŋ one nil maa ti o. Okay, ma mi yi tɔra ma ti zaŋ mali sara. No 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 di bee mali sara shee ka a ku daali ti chɛma. Fancy R2Bees, eh? You love the make you go gaga. You play my ball. See? Okay. Okay. So Bajini Samson ana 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 nyɛ po yini. Ana nyɛ po yini. So Bajini Yes, ya ana nyɛ ana nyɛ zaɣ yinga. So nyin na nyɛ zaɣ yinga ŋɔ maa. Eh, so chaɣ ti chaŋ a second one. Let's see what happens. Okay. So doli ŋɔ. Okay. Paɣasaribili ŋɔ a viɛli pam, a bi dirimi ka shɛri kpam. Ti chɛma. Paɣasaribili ŋɔ a viɛli pam. Okay. Ka viɛli pam ka shɛri kpam. Aji Kafe. Nabdi nyɛ o gba so let's see a gba ni deei laa point maa bee. Simple yila ŋɔ. Okay so deei ŋɔ ka ti nyɛ a gba ni deei a ni deei point maa ka ti o bee. To ti chɛma. Ayi n be maa n shɛra. A yi yiinimi dolo yili dolo. We dey smoke, we dey high. Tini shara tini vanda. Ti chɛma. Shara tini vanda. So currently one yɛli maa still stands. O kɔŋ yili maa din ʒim ni a yili ka deei. But unfortunately a gba bi tooi n niŋ so currently ti na ʒiya ŋɔ maa one yɛli maa n na kuli nyɛli. So Bajina a sani ka ti labiri na. A dini n bɔŋɔ ti chɛma. Ghana Ghana ba a zankoro zankoro di ba ba. Ti chɛma. Ghana Ghana ba. Kula togo togo ga ba. Di bi chaŋ di bi chaŋ di bi chaŋ di bi chaŋ yaa so no 1-0 na nyɛli tin na ʒiya saha shɛli ŋɔ so pumpɔŋɔ a dini n bɔŋɔ naa gba zaŋli n daai o ka di niŋ 1-1 so ti chɛmi a ʒi kaafe. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Sampatama putu, sampatama pete, sangadim na dudu, eh, anga wanga nunge. Ngararin, anyagaban, ngararin, ya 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 ya, ooh. Sampatama putu, sampatama pete, ah, ngonguna la. Eh, na chema. Sampatama putu, eh. To ti chɛma. Better, better, better. You go better. Eh? Dola yili eh gbubi suɣulo. You go better. To ti chɛma. Ti chɛma. Kpɛlɛm, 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 kpa, kpa, kpa. Di bi chaŋ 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 saha nyɛla din zɔra kpaliŋ kpaa a chɛ ka o pa nyaŋa ŋɔ ŋun ŋuna o diya but as it stands 1-0 maa na ku nyɛli so let's go last one ba ʒini a dini n bɔŋɔ ti chɛma. Yili maa. Oh, Esenambari. Esenambari. Oh, oh, Esenambari. Kadhalika dunia Esenambari. Oh, oh, Esenambari. Kadunia Esenambari. Oh, oh, Esenambari. Katara lebule kazama yaro ni kuma yaro kami kana yi kare ka O bɛ lɛbigili di chaŋ o lɛbigili la o lɛbigili o n gabti No. Oh, o lɛbigili o n gabti So a ni lɛbigi shɛli bɛ gbɛhili maa a yihi ka a zama yaaro maa ka pa niŋli India sili a nyɛ point ba di mi nyaŋa ŋuna. Di zuɣu yihi ka zama Point maa yaaro kani, eh. na yihi yaaro ka zaŋ Eh. Laa part maa so kpuɣinli dag eh, kpuɣinli India sili. Man pun niŋli mi ka na niŋdi jɔnjɔhi. Eh, lala verse maa ma chorus ka a di niŋdi maa so lala verse maa kpuɣinli India sili ka a zama yaaro maa. Esenambari, oh oh, Esenambari, kadunia. Me karare, hankamararo, hanakarike marike dunia. Sinambari, oh oh, Esenambari. Okay, so n na bɛn taai point maa ni yɛn cham ka di pendi ka ti chaŋ o gba last one. O last one maa yɛn determine whether ti zaŋli pahi bee ti di zaŋli pahi. Na maa ŋɔ ŋuna di bɛ n zaŋ puhi. Ye ti na bɛ n zaŋ puhi. Ka chɛ So shee a na Aji Kafe dee maa dini ti chama. Aji Kafe a last one. Oh, eh? Gbubi suɣulo. Ala, ala. So ka Eh? Eh? Aba. Eh? Mo. Aba mo wa ko ko yema ko ba. Oh, eh? Eh? Ai. To a tɛn zama da. Ikelu seramura tarehere emeriche hebara behichara keramura tahegura omaricha hemera. Congratulations Bajiri Bajiri a nyɛla 1.5 point ka Aʒikaafe ka o nyɛ 1 point. So congratulations Bajiri Bajiri nyɛla ŋun kpuɣi ʒii maa unfortunately saha maa zuɣu ni baya bani ka a mali a puhiri suŋ ni a zaŋ ti. N puhiri suŋ ku chanila n director sani ŋuni n-nyɛ Jejiro sokam ni so doo bia. Okay. Ka puhiri Kurichiri Films ka lahi puhiri m paɣa bee duu n puhiri o pam ni o ni sɔŋ ma ka ti gbubi bihi maa shɛm. M ba ni m ma beni ni sokam ni sokam Bajiri fans. Okay. N puhiri fans maa zaa. Ok, bani ka a mali puhiri suŋ ni a zaŋ ti? Man ni kuli niŋ shɛm, n tuuli puhigu yɛn chaŋmi ti puhi ni di yɛli so tima broken heart maa ŋuni yɛn paɣi liya because Dagbamba yɛrimi yaa ni n zo ŋun mali AIDS na ku nyɛla n zo. A understand yɛbu? Di puhi zuɣu n di bɛ mi kaman doo nyɛma bee ka doo ka lahi puhi ŋun kam lihiri a safihili saha ni ban mali nia ni bɛ tabi sɔŋ bani n-chɛ ka ŋɔ programs beni pam ka ka di mali nyaɣisim kaman ti ni kuli zani shɛm ŋɔ n dihi tabili ti ni maŋmaŋa ti ni la shɛm ŋɔ maa ban be sambani ni lan gari ba so ni puhi ka paɣi sokam ka puhi manager ŋuni n-nyɛ Jijiro binshɛɣu kam ni ni be ŋuni m-be di tooni ka puhi Dagbaŋ zaa sa Naawuni sɔŋ ba ni gbubbu. Ami yaa Rabbi. N gba yɛn zaŋ la kpe ka zaŋ saha maa zuɣu ni m-bala ba din ku tooi che lala puhigu ŋɔ maa, n yɛn zaŋ la kpe ka puhi Dagbaŋ nanim zaasa naŋgban yiŋga bini din gbaagi tihi ni mɔri lana saɣim lana gbuɣinli n-dan yaa n-na. Man maŋmaŋa ka m puhiri suŋ di bɔŋɔ, man maŋmaŋ puhiri suŋ ŋuna man yɛn dula loori kana, ba puhiri suŋ ŋɔ yila n yoonda n yaba o sanna ŋuni n-nyɛ Amantin Dagbamba Naa Abilai ni n zaŋ puhiri suŋ ni n ŋme nupuɣu n-ti o n-dan yaa n-na a sani ni o puhiya pam ka paɣi. O lahi nyɛla ŋun ŋmɛri nupuɣu n yab Miɛŋlan sani n yab Savelugu Naa sani. Ni Dagbaŋ nanim zaasa di bahi bahindi di yɛli lana zaasa ni o ŋmɛri nupuɣu yi sani n-tɛha Naawuni gaafara yi zaa ka Amantin Dagbamba naa zaya Amantin yiŋ maa ni yi zaa ka o zaya Naawuni gaafara o mi pala ŋun yɛn dihiya vi ni nyɔŋ ni zaasa naŋgbanyiga Dagbamba ban be nimaani Naawuni gaafara Amantin Dagbamba naa nyɛla ŋun za ti Dagbaŋ nanim maa zaa ni nimaani ka gbubi ba viɛnyɛliŋga pam. Ban bala la bi zaa bi paai yuuni ka n kariba maa ka ŋun bɔŋɔ ti chaŋ yuuni di tu n karo da nyin bili chɛ mi chiri ku gbubi paɣa yuula ma dimli ti bahi biɛla dinni Lafiya duu yimna ni bola maa na yaa paai laafee ka zuɣu ka bola na maa n yɛla ya zuŋɔ zaa zuŋɔ ya mina kpee saɣi Ka di nyɛla taaligu ka n dii tum hali ka m ma di kpɛri saha. A bɔri mi ni a baŋ a ni tum zaɣ shɛli bee n bola paɣa ni so mam n ku tooi gbubi paɣaba ayi. A ti booni na ti paɣa ti zaa ni baɣaya. N ku tooi gbubi paɣaba ayi. A ni gbubi ti. N ni gbubi ya boo. A ni gbubi. Lonku mini o paɣa mi lonku. Maa na ku chaŋ. Yi bi lonku a nyin bɔhim ma. Ku chaŋ. Ku bala. Bin chɔɣifu ŋɔ. Paɣa didi. Yaŋ n nyɛri paɣaba a viɛli n kpee kana n so ku yuŋ hali ti paai tariga di zuɣu n ni ku nyɛ tabi ŋɔ a chimbu nyaama ni yaa di zuɣu ku chahi so ʒiya di doli niriba yɛltɔɣa di doli niriba yɛltɔɣa yaa so ku yɛli ni n bɛ ŋɔ ka bɛ ŋɔ yim bi yɛla ni maa wumiya ka Naawuni ʒili mina di doli niriba yɛltɔɣa yaa di zuɣu labimi duu ka n birigi mɔɣuni labina ka n birigi kulikuli labina kpɛma. Paɣa ŋɔ di tulim bi soli karo nyini n ʒi duɣubu ti ku lahi kpɛna duu yɛltɔɣa yini maa ku bala maa kpɛ niriba wumla nyini di tu ni yaa karo gba ka bo so. Ayé mi tèmi bá mi. Sanatu, di tu ni a labi a yiŋa. Maa wumiya, n yɛn kari a mi ka bo so na yaa. A chɛ duɣibu m-pahiri a yi ti yi kuli kpe kpe ni kpe ni di wumla nyini. Di mi zuɣu ka n zaŋ a na. A ku tuɣi m bi tooi dira, yɛlim chaw, naanzu chaw. Hey! A yɛn mi ti. Di zuɣu labimi a yiŋa. Ma bi chani shɛli polo. A bi chani shɛli polo? Charlie boy, na ya mumu na too much to be mumu. You think say they wise? You are a mumu man. Sani ma baɣa niŋdi o. Bɛ lɔŋ ka o ma yɛn na ku chaŋ. M bi nyɛli n gom. M paɣa zaa niŋ ma. N kana n paɣa. Paɣa n tima m maa. Oi, a sheela ka a taha. N tima m maa, n ku tooi kara. N ku nyaŋ a mina kpaŋkpa ka bu. Man ni yɛn zaŋ pahi a. Zaŋ pahi. Zaŋ pahi. N shee suɣulo. الصلاة خير من النوم Ni Dallas mo nyuri vari pam ka di nyaaya my brother Di bi shɛli wula ka ti niŋda Yeah, yeah. Mi say ti shɛrimi gomnanti bi yɔri ti Table top ti bi deera We dey hustle for the music, for the money, for the control Marijuana is the healing of اللهم اشف مرضينا وارحم موتنا آمين اللهم اشف مرضينا وارحم موتنا آمين اللهم اغفر لكل جميع موتى المسلمين N di bi zaɣisi ka maa Naawuni yiri ku niŋ ma yiko, a ʒiya ka a di ku nya m paɣa gba. Nyama, a ni yɛn dihi ti daŋ ŋɔ maa ʒi shɛli maa, di ŋmana. Yi daŋ maa ka daŋ yɛli, A bia maa, Naawuni zuɣu, o suhu mi o zuɣusuŋ yi o. Nyama, a nya a mini a biɛli maa, din wumya pam. Di ku lan diri fiila ka boli ma m biɛli guli. A ni lihiri maa size ŋɔ. Ma mini a ma yɛtɔɣa m-be ma. Kahi maa nɛma yi yi ŋɔ, o ku tooi niŋ ninkurigu amiliya yaa bibilifu m-bala. Ŋuni n-su yili ŋɔ ka m biɛni maa. A nya a bia maa, Naawuni zuɣu, kaman ninsal je ni o niŋ binshɛɣu kpe m ma taali zuɣu. Naawuni zuɣu ŋɔ, bɛ di niŋ o salima duayopɔin gballi ni. A ʒiya ka piri n-ku nyɛ shɛjabihi zuɣu. Ti ni ku be yili ŋɔ ka saŋ ku kpɛri yili ŋɔ n-teei ni o bɔrila yili ŋɔ yili yidana. Kaman. Ibn ŋɔ maa woi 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 di niŋ bi to man maa ni kpɛna ka a kani kaman kpɔŋ kpari noli ka n ku nanda ka ʒi ku nyɛ chɔti chɔti Ŋun nya ka a yi ma ni zani ma. Ŋuna bi nyɛ ma, a yi bɔri ni a baŋ ŋun nyɛ ma, nyin yuli n-kpi. M po Naawuni a nyɛ yino, yi ni niŋdi maa, Naawuni zuɣu bahi ka ti zaa ti kab kpe buɣim maa puuni. Ti ko n-yihila m matali maa sɔŋ, o ni bɔri shɛli maa ka di bi lahi niŋ. A ni tooi ku dɔɣi duu biɛhi, m po Naawuni ka n daba buri o. Naawuni yi ti ma nasara na, nyini yɛn nyɛ tuuli yili ŋɔ ni yɛn kari so. Dagbambiya mabiya ti ma soli ka mini yura ka ti niŋ a wawatu. Ajiya maraba, ti kpɛm ku. N yuli m-booni Abdul Somad Samakuse. The journey so far di nyɛla mixed feelings. The journey so far di nyɛla full of ups and downs. Since 2018 ka ti kpe siniinima yɛltɔɣa ni ni nimmohi. Ti daa pilli ka di yuugi bahi ti ni kuli kpe di puuni ni nimmohi. Di daa nyɛla 2018 maa. A yuli 2018 maa mi zaŋna hali ni zuŋɔ ka ni pun yɛli maa di malila nin viɛla ni nin biɛri. Di nin viɛla maa nyɛla a yi niŋ sinii n-ti salo ka salo yuli sinii maa na ka bɛ suhu paligi ni yɛltɔɣa shɛli a ni zaŋ niŋ sinii maa ni maa bee ka bɛ wum nyaɣisim ni sinii shɛli a ni zaŋ ti ba maa di kɔŋko nyɛla wumpaɣili n-zaŋ ti a. So din ka nyɛ kamani dee nin viɛla gba beni ka nin biɛri maa mi nyɛ a yuli wahala shɛŋa ti ni diri niŋdi sinii maa puuni di bahi bahindi from sinii ŋmaabu shee di ti yɛn kpe computer ni hali ni di ti yina di chani ni zuɣu biili shɛŋa maa ka so yɛn yɛla like nyɛ ŋun mirina ti nyɛ ti ni diri wahala shɛli a ni lan baŋ ni kamani yes tuma maa wahala nyɛla din be di puuni but ni ku yɛn yɛli shɛm zaŋ kpa m ba yidana polo nyɛla m ba yidana nyɛla sinii shɛli din mali yaa pam ka mali anfaani pam zaŋ ti sokam zaasa ka lala sinii ŋɔ maa di viɛli pam ti sokam ka sokam ni tooi lihi li like bia n-nyɛ a ninkurugu n-nyɛ a ŋun nyɛ a ŋun nyɛ a lala sinii ŋɔ maa di viɛlimi pam n-zaŋ ti sokam zaasa sokam ni tooi yuli lala sinii maa n tiɛha din mi chɛ ka ti pii yuli boli lala sinii maa m ma yidana maa di bi yi shɛli pahila salinli maa ka ti yuli ka pii di yuli m ma yidana maa lala sinii ŋɔ maa ti kpɛrilimi ni ti zaŋ n kpaŋsi niriba di bahi bahindi ti dundona puuni Ti tooi zoomi ka ti yili yidaan dabba ka bɛ mali paɣaba ayiyi, atata, anahi nahi. So ka ti bɔri ni ti nya nya kaman ti kuli mi kaman doo ka o nyɛ ninkurugu ka pun mali bihi hali ka bihi maa nyɛ bi kura ka o chaŋ ti lan bo paɣa bee ka o niŋ amiliya bi polli hali ka o bihi maŋmaŋ ni tooi kpɛm lala paɣa maa. Din ŋuna di zooya ti dundona ni pam ka ti nyari li ka ti daa yuli kaman shɛli beni amaa di dii bi zooi ti biɛhigu puuni amaa di gba beni. Dini n-nyɛ din sani kaman paɣa gba yi nyɛ ninkurugu ka lahi ka yidana ka mi gba mali bi kura ka ti yɛn bo doo kuli ka chaŋ ti kuli do so o bihi gba ni gari wula ka lala yɛlli ŋɔ maa di yɛn chaŋ din ka ti daa lihi di zuɣu sinii maa puuni a yɛn nyami ka aʒiya so beni ka o bia nyɛ abɔri mahim ka n niŋ lala aʒiya maa amiliya Di saha nyɛ a bɔri ma n-ʒiya ni ayi ni n nyɛ bibila pam ni hal ŋun maŋmaŋ kpɛm ma so soli kani ni o ma kuli ma. Di zuɣu ŋun ku saɣi boli ma o ba m-pa o ba zuɣu m-pa o ba biɛɣu ni ka chilindi ma m-booni m ma yidana. N tɛha doo mi yi ku niŋ a maa amiliya wula n-nyɛ o wula n-nyɛ o hal o ku pɔri ka wula a ba m-bala di bi doli kpamli batali din bi doli kpamli ka a bɔri ma ŋun mi ʒiya ni ayi. So lala ka ti mali a bɔri ma n-wolisiri hali ka m ba ti kana. Yili maa ni ni o ti sɔŋ ti n-saɣisi abɔri maa ka abɔri maa lan kabi Nindo Kantɔŋ ŋuni n-nyɛ m ba n-lan zaŋ o pahi tɔbu maa ni. But ni yɛn yɛli shɛm la din sinii maa puuni luɣ shɛli din niŋ ma nyaɣisim nyɛla m ba ni paana yili maa ni na Nindo Kantɔŋ ni kpɛna yili maa ni ŋun kuli ʒimi ti wum ni o bia nyɛ liɣiri ka niŋ amiliya ka ŋun kana ni o ti nya o ni kpɛna ka di ti nyɛ yili viɛlli so ka ŋun na kuli kpuɣi kai o bia n-su yili maa o ni daa zaŋ action shɛli ni lirigu shɛli n zaŋ kpɛna niri dundɔŋ maa ni maa ka so nyɛ yɛli ni di konko nimaani maa di mali yaa pam but luɣu shɛli polo sinii maa ni luɣu shɛli polo di niŋ ma nyaɣasim pam ni bi yuundi luɣu shɛli polo n chaara di nyɛla nindo kantɔŋ ni kana yili maa ni ti yili maa waasima ni n ti zaŋ o kpalanzuli gbuni waasima ŋɔ ka bi biɛni n maandi tab shaawara amaa di yi ti ku niŋ zabili shee a yi nyami ka nindo kantɔŋ n lan ŋmani yi waasima nyaaŋa ka tooi niŋ yɛla na ka abɔromahim mali o kuta kaman mali o nahinda ka di nyɛla o mini o ko n-gbaai yɛlli hoo abɔromahim yi ti yi polo ka o ti ti gbuni so for me nimaani maa lala particular scene maa din ka man yɛn na kaman yes di ni nyɛ n favourite scene m bi yuuni li tira n yuuni li like di lari maa kɔŋko di cham ka n check lala scene maa. Hey, Wasman! Hey, Wasman! Di mi bi diɛmda. Wahim ma kaman dabisi shɛli a ni mi ku kpɛri kpe ti nyu tia yɛlim ma. N ʒiya shɛm maa man pɔi man Man bi bɔla. Di mali diɛmda ka a lerigi bala ka a piri bia bala ka a ŋahi bi mi bia bala. A ku kpɛrina wula ka n yɛli. M bi yɛli a ku dabi kpe ŋɔ maa ka m bo tia maa m bi bo tia maa zaŋ. Hey, Wasman! Yɛn taami yusim seconds m move yi kpe n chaŋ a shee. Seconds! Ka a lee pɔn. Zaŋ kpe! Chɛli! Picture roll. Action. Yuli m-booni Abubakar Basiru. M ba yuli m-booni Abubakar. M ma ma yuli m-booni Basiru. A yi kana ti lihi Din chɛ ka m bi booni lala ninsal so ŋun kana ti yiŋ maa dee ka ti ku bol o ti ba ka bol o ti ma yidana maa. A yi kana ti lihi kaman Naawuni dahim ti ma ka ti ba kani ka ti ma gba na bi yaɣi kaman ka ti ma na bi yaɣi kaman dooni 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 yɛltɔɣa ɛhɛn ka ka bidibila maa kana ti ŋma ti ma ʒili maa mi paɣa ŋɔ hankali ni pun bi yaɣi lala paɣa yi bɔra ŋun nyɛ zaɣ kurili bee ŋun nyɛ zaɣ bila o hankali ku nyɛla hankali lala hankali maa ku nyɛli to ka lala nachimbila maa bɔŋɔ ni shɛm birim ti ma hankali o ni birim ti ma hankali ka ka yina ti bo ti ma n-yo daasirachi to ka bɛ kusi nachimba maa na ti yaɣa bɛ ni kusi nachimba maa ti yaɣa Ka ti ma zaŋ ti ʒili ni kama ti boli mini zo maa ni ti ma, ka mi leei man kpɛmo man gari o binshɛɣu kam. Ayo, a dari ni sali ka lee n boli a ba, man ku tooi boli o lala. Ɛn so dini n-nyɛ ti ni boli o ti ma yidana maa, di ko man mi m-boli o, tini n-je o, so tini m-ma yidana m-bala. A ku lahi tooi ni tooi bɔra ti ba. M ma bi niŋ na, m ma naɣ zo niriba yi wum bɛn galim ma, a mi bɛ o daŋ shɛli ku niŋ na, a mi ma bia n bala. Ma kala ka ma so wula ka tɛm boli. N wa wula ka tɛm boli. Adiini ni bi doli daa maa. N nyɛ zoli poli na nyɛma na ti yɛri kpɛri yɛltɔɣa puuni koli maa maŋa kpɛ maa maŋa di yɛri kpɛri yɛltɔɣa puuni. Lala sinii ŋɔ maa dini n-nyɛ m ma yidana. M ma yidana hankali maa ni daa yina luɣ shɛli daa nyɛla m mini yikpɛrili n-daa ʒiya ka o ti yɛli ma ni kaman ni ti yi di niŋ sinii ka lala sinii maa di yɛri kaman paɣa ka o nyɛ ninkurugu ka chaŋ ti n kuli bibila kaman wula ka biɛhigu yɛn taɣi deei lala bini din dii yi niŋ o ni daa ku zaŋli sɔŋ ma shɛm m-bala ka n daa zaŋli niŋ n tɛha ni n tɛhili kaman chira ata zaŋ chani anahi ka ti daa ku zaŋ tɛhili n zaŋli laɣim laɣim taba hali ka di ti leei sinii maa so sinii maa ŋɔ di hankali maa daa yɛli n yi kpɛrila n sani ŋun daa yɛli ma ni ti yi di zaŋli niŋ sinii so din daa su ti daa n laɣim laɣim li paa ka di ti bɛ ŋɔ maa and of course ninvuɣu shɛba ban daŋ n yuli lala sinii maa bi paɣarili pam ka yɛli ni sinii maa nyɛla sinii shɛli din viɛla n tiɛha sinii maa binshɛɣu kam zaa sa a ni bɔri sinii puuni a ni nyɛli di nyɛ hankali a ni nyɛ hankali maa di puuni di nyɛ lahabali ka a bɔri ni ni kamani di paai niriba lahabali la nyɛla din be sinii maa ni ka din dii nyɛ asafihili di lahi chanimi ka ʒiri asafihili domin nindo kam tooi ti be luɣ shɛli polo one way Abdulbasit kuli chiri ka so yɛn yɛla ni like lala niriba ŋɔ bɛ kpaŋdi bɛ maŋ pam asafihili polo ka naan che sinii maa maŋmaŋa din nimmohi side a bɔri maa nyɛla ŋun kpaŋ o maŋ pam niŋ nimmohi pam niŋ sinii maa puuni under stage nima ni ŋun kam tabi sɔŋ ka lala sinii maa di niŋ tabata yes ni puhi ka paɣa sokam zaasa yes Kulichiri films bani nyɛ ninvuɣu shɛba ban ŋmaai lala sinii ŋɔ ka niŋdi yɛlli kam ka yɛn zaŋ puhiri sɔŋ zaŋ ti manager ŋuni nyɛ Amin KF ŋun daa nyɛ ninvuɣu so ŋun work on lala particular movie maa and of course working with Kulichiri films ni yɛli ni so far so very good bani ka ni rate number one di kana tuma maa polo bi daa kpaŋ maŋ pam a yuli film maa picture quality like binshɛɣu kam zaasa editing mixing binshɛɣu kam zaasa nyɛla on point ka so yɛn yɛli like maybe ban be katinsi zuɣu bee ban bi miriti tuma maa ban be tuma maa ni ŋuna ka saani n yɛli n yɛli Kulichiri films ya bɛ ni tooi niŋ binshɛɣu n tiɛha di lahi pa saani zaŋ ti sokam zaasa they are second to none they are simply the best so bɛ ni daa work on movie maa shɛm maa ti suhu daa paligiya pam. N di bi zaɣisi ka ba Naawuni yiri ku niŋ ma yiko, a ʒiya ka a di ku nya m paɣa gba. Nyama, a ni yɛn dihi ti daŋ ŋɔ maa ʒi shɛli maa, di ŋmana. Yi daŋ maa ka daŋ yɛli, A bia maa, Naawuni zuɣu, o suhim o zuɣusuŋ yi o. Nyama, a nya a mini a biɛli maa, din gumya pam. Di ku lan diri fiila ka boli ma m biɛli guli. A ni lihiri ma a size ŋɔ. Ka maa nɛma yi yi o ku tooi niŋ ninkurigu amiliya yaa bibilifu m-bala. Ŋuni n-su yili ŋɔ ka m beni maa? A nya a bia maa, Naawuni zuɣu, kaman ninsal je ni o niŋ binshɛɣu kpe m ma taali zuɣu. Naawuni zuɣu ŋɔ, bɛ di niŋ o sallama duayopɔin gballi ni. A ʒiya ka piri n-ku nyɛ shɛjabihi zuɣu. Ti ni ku be yili ŋɔ ka saŋ ku kpɛri yili ŋɔ n-teei ni o bɔrila yili ŋɔ yili yidana. Kaman. ŋɔ maa woi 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 di niŋ bi to. Man man ni kpɛna ka a kani kaman kpɔŋ kpari noli ka n ku nanda ka ʒi ku nyɛ chɔti chɔti. Easy. Sani maa ni. Ŋun nya ka a yi ma ni zani ma. Ŋuna bi nyɛ ma, a yi bɔri ni a baŋ ŋun nyɛ ma, nyin yuli n-kpe. M po Naawuni a ni nyɛ yino ŋɔ yi ni niŋdi maa, Naawuni zuɣu bahi ka ti zaa ti kab kpe buɣim maa puuni. Ti ko n-yihila matali maa sɔŋ, o ni bɔri shɛli maa ka di bi lahi niŋ. A ni tooi ku dɔɣi duu biɛhi m-po Naawuni ka n daba buri o. Naawuni ti ma nasara na, nyini yɛn nyɛ tuuli yili ŋɔ ni yɛn kari so. Dagbambiya mabiya ti ma soli, ka mini yura ka ti niŋ a wawatu. Hey, ajiya maraba, ti kpɛm N ku tooi jilima ti ku tooi jilima ti mi ku tooi tooi jilima maa bin shɛli din mali daliri like hankali waɣinli lan zaa yɛlli kam yi piligi n yɛn chaŋ hali ti yɛra di yɛn naai aliheri a yɛn baŋ di yɛn naai zaɣ biɛɣu a yɛn baŋ mi man dihi tabili puuni like biɛhi shɛli n beni yaa like a ku tooi chaŋ a yiŋ ka kahi kuna yi shɛli o A gba o so man dihi tali kumbu kam na ni bi ti bahi ti mali yɛli bee bi ti kaman like bi ti zaŋ bi hankali biɛri n nahi ti ma hankali. N zoma ni ku be shɛm maa o ba maa bela lala. A gba o ɛhɛn so man ku saɣi bolila niri zaa n yaba. N yabira be ka o ni be shɛm maa ŋun lan bahi yoli pam so man yabira paŋ na. Yes, location maa ti daa bi find li easy, wahala daa be di puuni pam di baa bahindi ti ni daa chaŋ luɣ shɛli polo ti ŋmaali maa nimaani maa daa kaɣimi, di kaɣimi ka che tiŋ puuni biɛla so moving characters maa hali ni nimaani ti daa bi nya li easy ka yi tom be nimaani like bindirigu nyɛbu tomi nimaani. Hali kom nyɛbu tom so shee yi kanna tiŋ puuni n ti dari bindira binnyura ni koma n labiri location maa so location maa din daa ku nyɛ ti main difficult because main difficulty shɛli ti ni daa ku feesi daa nyɛla location maa ni daa bɛ luɣu shɛli polo maa din daa kaɣa ka chɛ tiŋ puuni maa so yi daa bɔri binyɛri shɛŋa di niŋdi ya la tom shee yi chaŋ tiŋ puuni ka labina yi mi ti yɛn chaŋ ka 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 saha bihi di zaa daa nyɛla din diri saha so the challenge The biggest challenge on this particular project daa kuli nyɛla location maa. Man bi birigi m ma zaligu. Yani hali kana ti lihi din chɛ ka yɛn bi birigi m ma zaligu maa because bɛ pun karinla paɣa ŋun yɛltɔɣa zaŋ sɔŋ tinim dabba kaman paɣa Bɛ dɔɣi paɣa, o ba mini o ma nya ŋun su nti zaŋ o ti o yidana ka o yidana ŋun su nti zaŋ nti zaŋ o ti o bihi. Ŋun paɣa maa ni yiɣisina dɔɣi bi shɛba ka bɛ bɔri ŋun su ka o naan kari. Ɛhɛn yɛl shɛli beni ka ti ma maa chaŋ kpɛrimi ka di nyɛla kaman o gba bi lihi paai o di lihi ka o gba naan ku doli. Di kuli tu ni a kpɛm niri ka o laɣira bee ka o nyɛ a yidana ɛɛh biɛhi kuli di kuli a ni lihi ti ma maa ka lihi nachin so ŋun doli maa biɛhi kuli lahi tu ni di chaŋ and so like di pili ti ma zali o ka ti yiɣisi di kuli nyɛmi kaman ti ni kuli bɔri ni o yi o yɛla ni zuŋɔ biɛhigu kpamla ti mali binshɛɣu Nachimba pa zaŋla hankali shɛli zaŋ lihi biɛhigu puuni. Bɛ pa lihiri ni bɛ nya yili shɛli din mali liɣiri. Ka o laɣi yili maa ni bia bee ka o laɣi yili maa ni so bee ka o laɣi binshɛɣu din kuli niŋ kaman ka o ni tooi nya binshɛɣu yili maa puuni. Kpe ni bi tamdi kaman a bi nyahi wari a bee n-nyahi m-bɔri shɛli because niriba ku mali laɣiri. Ma ka bihi maa mali laɣiri maa, ŋun mali laɣiri maa n-kuli bala. Bee paɣa maa gba yi kuli beni kaman maybe like ti ma maa ni mali laɣ shɛli maa, ya o laɣiri m-mali baa ti ma ka di kuli du yili maa puuni. So liɣiri yi kuli beni ŋun kuli bahi gbubi liɣiri maa bahi biɛli ni. So filim maa puuni ti ni bi birigi ti ma zaa o, ti ni yuli o ni o yim o ni niŋdi binshɛɣu maa yɛla ni because di ku tooi sɔŋ ti ma o zaa. Ya. Zuɣu la, a mini bɔri a ʒiya ka bolo na nyɛla. Bin kpiɔŋ a ʒiya nyɛla m ma. Ɛhɛn, ka a ʒiya yidana. Ɛhɛn, di zuɣu la. Ah, tɔ, n ŋɔya, a yɛn ni bɔla maa. Man lihiya pam m ma yiya m bɔri ni n ti bɔhi pam ka diɛma ka yɛn bɔhi ti ni ʒi tiŋ shɛli n bɔri ni n du diɛma vi ka a baŋ ni m mali libi o maŋa ka chɛ ka a kuna yili ŋɔ maa Yɛli bɔhi n niŋ. N ni bɔhi pam m ma m bɔrila laɣiri ka o yɛli ma mani ŋɔ ka o ku yɛli mani ŋɔ ni shee n taai jilima pɔi ka o naan ti ma lala laɣiri maa n yi bi taai jilima o ku ti ma lala laɣiri maa so ka n bɔri ni n bɔhi a nyini n kuna yili ŋɔ n ti tuɣili m mini ma m mini ma daa kuli zabirimi m mini daa kuli zabirimi nyini ŋuna fichi bili ŋɔ nyini n kuna ti chɛ ka m mini ma pabila nyaɣisa a niŋ shɛm a lahi dali N yɛli yɛltɔɣa shɛli ku yɛn bi yɛlila dibaayi Dagbaŋ ni saɣiti ni paɣa yi gari doo n tooi gu o musulisi ni paɣa yi gari doo n tooi gu o maa zaa biɛhi shɛli n biɛni paɣa yi ti paai lala paɣa yi ti paai saha shɛli o ku lahi tooi bia ku tooi gbubi o mari gba lihila dariza nim maa like a ni bɛ a ni bɛ shɛm a ni bɛ kamani kamani di zoori laɣabu kam zoori mi doli yuma A ni kamani ni ʒiya ŋɔ la paɣa so mini ku saɣi kpuɣi o a yi kpuɣi o bee ni o ŋuba eh so wula ka a niŋ gbubi o a gba ayi and ka naan chɛ kamani di pala bi so ŋun kuna yili maa puuni maa di pala kamani o ku bɔrila ti ma maa hali o malila o ni bɔri binshɛɣu a gba ayi so yili mi yi beni yi mila taba hala so yi ti kpɛna yili maa puuni hali shɛli dabam yi yɛn baŋ mi. Yes, Gladman Production ni Tales zaasa nangban yinga. Ti niya nim nyɛla saha shɛli kam zaasa ni ti yihiri sinii maŋa, sinii viɛla na, sinii shɛŋa yi yɛn yuli ka niŋdi ti n bo n-faaŋa. Dini n-nyɛ ti niya nima. Di zuɣu ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ din ku mali chana, yes, ti niya nim na ku nyɛli a ni yuli ka ti yihiri sinii shɛŋa na from mama, shimnima, Labzɔro din nim zaasa yes Gladman production mini Tales ti pɔŋni ka di yina ka ti niya nim na ku nyɛli ni kaman saha shɛli kam zaasa ti yi ti yihi sinii na ka yi taɣiri deerili shɛm maa di wurim kaman di ti kpaŋdi ti maŋa so ti niya na ku nyɛli ni ti kpaŋdi ti maŋa saha shɛli kam zaasa ka ti ku dihiya vi ka yihiri sinii maŋa na sinii shɛŋa din yɛn taɣi hala. Din ku beni nyɛla kaman like maa mi yɛlli yi niŋ a ma suhu yu binshɛɣu. Ka taakili taakili je kaman a yi zaŋ zabili chaŋ ka bi nya nasara, ka zaŋ sujee chaŋ ka bi nya nasara, a kamina ti bahi ʒini ka gbaai Naawuni ka pili Naawuni suhu. Naawuni ni piɛli lala nachimba maa bahi viɛnyɛliŋga ka a nya o, ka Naawuni yɛn piɛli lala nira maa bahi ka a nya o. So like ti suhuri yiɣisimi ti maai. So ka ti je suli niŋ ti ma nti je suli maa. So n puɣila ti ni niŋ lala bee dibaayi maa zaa ka bi nyari neesim. So tum ti ma ti ma ka suhi Naawuni. Dini n-nyɛ ti lab kpe duu ti bi wu Naawuni suhu. N ku suhira ka Naawuni ti ku viigi o gbuni zaŋ sɔŋ ti pahi sanyi ka ti di gba o hali ka ti ma maa gba ti bɔŋ o gba. Amaa ti lan boli ma a ma yidana maa ni liba ta paɣ shɛli a ni na ʒi nya, chɛ ka di niŋ a bahigu. Chɛ ka wum ka a boli ma lala yuli maa ka a nya. A ni baŋ binshɛɣu din nyɛ baajiri mini wunchɛra ka n yuli a ma yidana, n daba ta paɣ. Tuuli tinim niriba galisiya pam, Abɔrɔman fans ban galisiya pam, ban ko ni tooi dan Naawuni bua. A gba din ku pahi nyɛla kaman ban gba so m-beni ni bara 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 maa. So ban gba ni tu ni bɛ gba laɣisi bɛ biɛla biɛla maa pahi tinim pam maa zuɣu so ka di zaŋ pushi filim maa wuhi ka che tinim ku nyɛli Northern Movie ni tinim ku nyɛli apart from tinim so lan kani maa mi bi tɛhi ni so lan beni so kani yeah. Finally, n yɛn puhimi ka paɣa sokam zaasa ŋɔ kam tabiri sɔŋdi Dagbaŋ kpɛrigu ka di chani tooni biɛla ka a yi tabiri sɔŋda pam n-nyɛli A yihila a laɣiri dari sinii ti bɔri ya, a tiriti a yili ka ti mali ŋmaari sinii puhiri suŋ chani sokam zaasa sani, ni ŋun kam mali nia ni o tab suŋ, amaa ka na bi tooi nya yiko, ti suhiri Naawuni tiri sokam zaasa, ka na ku kpaŋsiri ya yi ni tabiri sɔŋdi shɛm maa. Yi samyoo nyɛla din be Naawuni sani, o gbibi ya ka di kpɛma ti paɣiya pam. Ni lahi zaŋ puhiri suŋ n-zaŋ ti ninvuɣ shɛb ban tab sɔŋ ba ka sinii maa niŋ from from camera crew to cast. Kpɛrikpɛrita kam ŋun be sinii maa puuni m-puɣi pam. Bɛ daa yi wuhi ma kaman yes, sinii maa maŋmaŋa bee salinli maa bɛ gba di niŋ ba nyaɣisim. Bɛ zaasa daa kuli ŋmaari li mi kaman ka a nya sokam zaasa daa kuli give la o best. So o ni puhi ka paai sokam zaasa ka lahi puhi Gladman Production crew maa zaasa m personal manager ŋuni n-nyɛ Nasara Zɛto. O nyɛla ninvuɣ so ŋun kpaŋ o maŋ pam ŋun motivate ma viɛnyɛliŋga ka sinii maa di ti niŋ tabata ni puɣi gba zaasa pam ni sokam ni sokam zaasa. Ka di kuli ti ʒiya saha shɛli ŋɔ ŋuna, m ma Yida nyɛla din kpe daa luɣili kam zaasa ka a mi ka bɛ kɔhiri Dagbanli siniinima. A nyɛla ŋun yɛn nyɛli nimaani m-piiri. N di bi zaɣisi kaman Naawuni yiri ku niŋ ma yiko, a ʒiya ka a di ku nya m paɣa gba. Nyama, a ni yɛn dihi ti daŋ ŋɔ maa ʒi shɛli maa, di ŋmana. Yi daŋ maa ka daŋ n-nyɛ li. A bia maa, Naawuni zuɣu, o suhu mi o zuɣusuŋ yi o. Nyama, a nya a mini a biɛli maa, din gumya pam. Di ku lan diri fiila ka boli ma m biɛli bɛ. A ni lihiri maa a size ŋɔ. Ka maa nɛma yi yibu. O ku tooi niŋ ninkurigu amiliya yaa bibilifu m-bala. Ŋuni n-su yili ŋɔ ka m beni maa? A nya a bia maa, Naawuni zuɣu, kaman ninsal je ni o niŋ binshɛɣu kpe m ma taali zuɣu. Naawuni zuɣu ŋɔ bɛ di niŋ o sallama duayopɔin gballi ni. A ʒiya ka pam n-ku nyɛ shɛjabihi zuɣu. Ti ni ku be yili ŋɔ ka saŋ ku kpɛri yili ŋɔ n-teei ni o bɔrila yili ŋɔ yili yidana. Kaman. Di niŋ bi to man ni kpɛna ka a kani kaman kpuɣi kpari noli ka n ku nanda ka ʒi ku nyɛ chɔti chɔti. Ŋun nya ka a yi ma ni zani ma. Ŋuna bi nya ma, a yi bɔri ni a baŋ ŋun nya ma, nyin yuli n-kpe. M po Naawuni ni yili ŋɔ yi niŋdi ma, Naawuni zuɣu bahi ka ti zaa ti kab kpe buɣim maa puuni. Ti kɔŋ yihila m ba dali maa sɔŋ, o ni bɔri shɛli maa ka di bi lahi niŋ. A ni tooi ku do a duu biɛhi, m po Naawuni ka n daba buri o. Naawuni ti ma nasara na, nyini yɛn nyɛ tuuli yili ŋɔ ni yɛn kari so. Dagbambiya mabiya ti ma soli ka mini yura ka ti niŋ a wawatu. Hey, aje maraba. Ti kpɛm.